Il fut un temps où ma seule question était sur la couleur de mes habits. Et puis le temps est passé. J'ai vu mon monde devenir un océan de doutes, rythmé par un seul homme. Et je suis effrayée. J'ai peur à l'idée de ne jamais retrouver le calme que portait mon cœur avant son arrivée. Je faisais partie de ces personnes contrôlant chaque facette de la vie, et puis qui a fini par ne plus rien contrôler du tout. Et vous savez, quand le contrôle vous échappe, il ne reste plus grand-chose à faire à part attendre. Il faut attendre que le temps passe et espérer que certaines choses changeront par elles-mêmes. Ou pas. Je ne sais plus ce que je veux, avec qui et comment. Je suis même plus sûre de savoir qui je suis ou qui je veux être. Il est arrivé et la seule chose qu'il a réussi à faire, c'est installer un amas de doutes qui ne me quitte jamais. La raison pour laquelle je ne peux pas l'oublier est la raison pour laquelle je l'aime encore. Il était le chemin que je voulais emprunter. Il était l'épaule sur laquelle je m'imaginais pleurer. Il était mon nord et mon sud, et chaque endroit où je pouvais me réfugier. Mais il était le pire de moi. Il était mes pleurs et mes cris. Il était ma colère et mon égoïsme. Il a fait naître le pire et m'a fait découvrir le meilleur. Je lui en veux. Je suis en colère pour toutes les émotions qu'il a fait naître et qu'il a laissé m'envahir sans me montrer comment vivre avec. Parce qu'aujourd'hui, je ne peux ressentir que la peine et la colère, l'incompréhension et la solitude de son absence. Et je n'ai plus aucun contrôle sur mes émotions. Notre histoire, elle a été comme dans les films, et je n'aurais jamais imaginé aimer autant. Notre histoire était la nôtre et je ne la regrette pas. Mais contrairement à mes attentes, elle a aussi été bouleversante, ingérable, emplie de doutes et de colère. Notre histoire n'était finalement pas un film, parce que dans les films, les fins trouvent toujours un sens. Et la nôtre n'en a jamais eu.